Hi there, welcome back to my channel. 2026 ni higher secondary result. Nay dinay kusawdan. Dinay mani 28 April 2026. Da Bodoland ni performance ma baidi. Nongtanga Kokrajhar district ni nama. Duku daman de. Gaji daman. Mojang perform खालामनो हायाखै. बेयो एक्चुअली खाफालनि बाथ्रा नङा आखाइ फोलावनायनि बाथ्रासो बाक्सा आरो तामुलपुर बे मोननै डिस्ट्रिक्टनि रायजोफोरा आरोबाव खेबसे बैसागु रंजानो हागोन मानोना बिथांमोननि डिस्ट्रिक्टनिफ्राय जोबोद मोजां फिथाइ मोननो हादों Alright, now BTRनि डिस्ट्रिक्टफोरा माबायदि पारफर्म खालामदों जोङो बेनि सोमोन्दै सावरायगोन मोनसेनि उनाव मोनसे There are many cells गोबां सेल्स दं दे आं गासैखौबो फरायनाय नङा Important cellsफोरखौ आं फोरमायगोन That means आङो only red आरो green गोजा आरो गोथां गाबनि सेलफोरखौ सावरायगोन नोंथांमोना भिडिअखौ पज खालामनानै गासिबो सेलफोरखौ नायदो अलराइट गोथां गाबनि सेलाव दङ टप पारफर्मार माने जाय डिस्ट्रिक्टआ टप खालामदों बे पार्टिकुलार स्ट्रिमाव बेखौ आं गोथां गाबजों दिन्थिनाय जादों आरो जाय सेलाव गोजा गाब दङ रेड सेल्स बेनो जाबाय लवेस्ट पारफर्मार बे डिस्ट्रिक्टआनो बे particular stream of lowest performer. Alright. Arts stream of गोथां गाबनि डिस्ट्रिक्टआनो जाहैदों बाक्सा with 94.29%. Very good, excellent. बाक्सा डिस्ट्रिक्टआनो आर्ट्स स्ट्रिमाव टप खालामदों among the BTR districts. Actually बाक्सा डिस्ट्रिक्टआ बोसोरफ्रोमबो मोजां पारफर्म खालामो देग्लायबो जोबोद मोजां पारफर्म खालामदों Congratulations to बाक्सा डिस्ट्रिक्ट Alright आरो कमार्सआव दङ तामुलपुर डिस्ट्रिक्ट Excellent 90.95% Top performer Congratulations to Tamilpur district. आरोबाव Tamilpur district आनो science stream आव top खालामदों among the BTR districts with 90.34%. Wow! Commerce आबो top खालामदों आरो science आबो top खालामदों Tamilpur district आ. Congratulations to Tamilpur district. That means बे बोसोराव बाक्सा आरो तामुलपुर डिस्ट्रिक्टआनो BTRनि टप पारफर्मार What about Kokrajhar, Udalguri? Let us discuss. Alright guys, दानिया गोजा गाबनि सेलखौ सावरायनि Kokrajhar गोजा गाबनि सेलाव Kokrajhar district dong arts commerce science all Kokrajhar red it is basically an embarrassment for Kokrajhar district I also come from Kokrajhar district arts of Munding 76.66% commerce of Munding 69.29% और science of 84.75%. Actually, science of बारा गाज्रि नङा मोजाङानो 84.75%. It's better. दसे उनाव बे डाटाखौ जों 2025 मायथाइनि डाटाजों एसे रुजुगोन. So that we know Kokrajhar districtआ actually गोजौआव दावगादों ना गाहायाव फासयदों
which is very important, very important parameter. Alright guys, थांनाय बोसोर 2025 मायथाइनि डाटाखौबो एसे नायनि. Alright, थांनाय बोसोराव बाक्सा जिल्लाया all green. Actually बाक्सा जिल्लाया अरायबो green, जेब्लाबो green, गोथां. आगोलावबो आं बुंखादों. Arts, Commerce, Science बे मोनथाम स्ट्रिमाव बाक्सा जिल्लाया last yearआव top खालामदों among the BTR districts. Arts, Commerce, Science. Arts मोनदोंमोन 94.21%. Commerce मोनदोंमोन 98.20%. आरो Science मोनदोंमोन 95.66%. Wow. Again, Kokrajhar district. थांनाय बोसोरावबो क'क्राझार डिस्ट्रिक्टआव all red. Arts, Commerce, Science, all red. गासिबो गोजा. माने lowest performer. Arts मोनदोंमोन 77.32%. Commerce मोनदोंमन 69.34%. आरो Science 77.12%. Very low. Pathetic. Who will do the course correction? क'क्राझार डिस्ट्रिक्टखौ सोलोंथायाव जौगाहोनो थाखाय जों माबायदि राहा लानांगोन? नोंथांमोना कमेन्ट सेक्सनाव लिरनानै हरदो. Alright. Now let us do a kind of comparison. Comparative study खालामनि. रुजुनि. थांनाय बोसोर 2025 आरो देग्लाय 2026 ni dataखौ रुजुनायनि particularly only for Kokrajhar district, because Kokrajhar district is actually lowest performer. Let us see the direction, whether it is going up or coming down, right? 2025 arts मोनदोंमोन 77.32%. 2026 मोनदों 76.66%. खमायलांदों. It is going down, as you can see on the screen. Commerce 2025 मोनदोंमोन 69.34%. आरो देग्लाय 2026 69.29%. It is going down. Direction is downwards. Direction is actually downwards. Other Science last year 2025 मोनदोंमोन 77.12%. आरो देग्लाय 84.75%. Yes, it is going up. It is good. Nearly 8%. It is nearly 8%. It is going up, which is very good. I'm happy about this. Forget about vocational, but vocational is fine. We are going up. But mainly arts, commerce, and science. We mentam stream actually dawa. We should not score below 90%. 90% com score should go up. Let us try next year. Can we score 85%? Kokrajhar district. Can we score 85% next year? Alright. जोबनायाव फंनैसो बाथ्रा बुंनो सानदों. सोलोंथाइखौ गोजौआव लांनो हायाबा जोङो जौगानाय. Forget about development. हारियानो थांनानै थानाय. जोंहा दिनै BTC दङ. काउन्सिल, right? बे काउन्सिलखौ सालायनो थाखाय अफिसियेल नांगौ. बे अफिस पार्सनेलफोरखौ बबेनिफ्राय लाबोगोन? जोंहा जुदि एजुकेशन गैयाबा जों मोननाय नङा. गुबुन जायगानिफ्राय गुबुन हारिफ्रासो बे पजिशनफोरखौ लाफैगोन. होमबा BTC खालामनायनि मिनिङा मा? BTC मोननायनि मिनिङा मा? दिनै एसेनोसै. लोगो मोनबावगोन. कमेन्टखौ लिरनो दाबाव. Thanks for watching. I will see you again. Take care. Bye.